Mangpa mai-ah kun vai. Pa Pasian, nangma min suanga ginna program siamte uh, laitui laipuana mihing gel hi zong le Mangpa, nangman ka mate hong pui-in zang thei dinga, na maicham bulah ding thei a, ka hunte uh pan thei a, tham lo a na khantan hoihtan a gen thei dinga hun lem na hong pia ta ziahin, Pa Pasian, na kungah lungdam thu kan gen masa uh hi. Mangpa, ko ma kiging na khel ah, ko ma ngaihtuah na khel ah nangma na hing panga tua ci-in, hi thei lo ding hi tava ka cih lai un zong Mangpa, nang ka mate uh na hing pui a, tuni a mi zate in nangma phatkhawm thei dinga na biakbuk siangah na hing pui ziahin zong na kungah lungdam thu ka hing gen ahi. Na khantan hoih gen dinga ka hing ding lai-in Mangpa, keima cinna bangmah om si ci zong na thei a, mihing pilna, mihing siamna gen dinga hing ding ka hi si a, nangma min suanga na hoihna gen dinga hing ding ka hi ziahin, na Hagau hing thuama hing panpih dingin ka hing kipat sung ka ngaihtuahna, ka khut ka ke na khut a lanin, Nazareth Jesu Khrist na kua tung ding ka hi ngen ahi. Tuni ta i ngaihtuah ahih leh, hih tanvei biakinn na kaina lei zong, tuni ta a banga vai gei ta a vai, Pasian biakinn a kikhop umkhol dingin gingta na huai si a, Mangpan na i mate uh hing pui-in, Satan in gua tawh i mate uh a hing nang sawm a, pan nasa ta a lala in Mangpan Satan tunga thunei ahi dan tuni ta in zong eite in i mit a i muh theih ziah un Mangpan thupina tang hen len. Mihing Pasian tate kipawl ding ciangin Satan in i mate a hing dal a, sil tuamtuam a hing dal lai in zong tuni in lai lamah zong bang e, a mial nuai-a kikhop dinga i um lai un zong Mangpan lamdang tahin i mate hing pui-in, Khuang Khai Zang hausapa a gualzawlna tuni a eite in a zal i zo zia un zong, Khuang Khai Zang hausapa zia in Pasian min i phat sawnsawn uh hi. Tuni ta in tomkim a Lai Siangtho kikup ding ahih leh tukum MELC kum thupi zangin holim le uthuai i sa a, tukum MELC kum thupi ahih leh ka thutheihpihte na hi ding uh hi cihna le, en a tuamin i la ding a, Pasian a dia theihpih tu muanhuai numeite hi vai. Pasian a dingin numeite khu theihpih tu muanhuai hi vai ci tomkimin i holim ding a, tua nai cang tel dingin i kum thupi ma ahi ding ahi. Nasepte bung 1 cang 6-na. Zoholi Bible a tha pen tawite a dingin laimai 550 na nuai-ah om ding a, Nasepte bung 1 cang 8-na i muh tak le sim ta vai. Hi na le na tung uah Hagau Siangtho a hing tun ciangin silbawl theihna na nei ding uh a, Jerusalem khua-ah, Judea gam le Samaria gam zosia ah, tua le kawlmong dongin ka thutheihpihte na hi ding uh hi, a ci hi. Mangpan i Lai Siangtho simte gualzawl hen len. Tunin numei i cih ciangin panmun tampi neite ahi a, Pasian in mihing a siam lai-in zong Adam ama tangah um dingin a phalsi a, tua ci-in a kithuahpih dingin numei Evi a hing siam ahi. Tua ci bangmah in numeite in mawhpuakna lianpi a nei a, lam tuamtuamin Hagau a i bahsapna khuasung ahi ai, pawlpi sung ahi ai, Hagau a bahsap a i um laitak ciangin zong numeite in pan a la ahih leh Hagau a gualzawlna tung thei ahi dan tuni a nute in, hong peikhawmte in thei le uthuai i sa hi. Pasal bangzah hi a umna lei zong numei kikhop, numei program siam ahi zah in numei lam a dingin i gen ding a, ahi pasalte in zong eima dinga i ngai a, ei a dia zong hi thei ahi ci i gen sawnsawn uh hi. Tunin inn sungah zong i et a ahih leh ta le nau kepna en ta lei, pate sangin nute in mawhpuakna lianpi nei zaw ahi. Pate in nena ta sui a pawl lele lai-in nute in a tate topi a Pasian thu hilh thei ahi zia in inn sungah zong tate tungah zong nute in mawhpuakna lianpi nei ahi zia in tunin i mawhpuaknate thei le uthuai i sa hi. Tham loin nam sung ah zong, nam sung siamphuh nadingin numeite in mawhpuakna nei ahi ci. Tunin i Lai Siangtho pansanin numeite Pasian a dinga theihpih tu muanhuai i hi nadingin point khatna i en ding a, Bible deih numei hi vai. Tunin Khristian tampi Bible deih lo ahi ai. Deih lo ci leh kici khial kha ding a, ngaisang lo numei tampi a om ta hi. Hi na le tunin Khuangkhaizang Eluate le Zo Bethel Eluate Bible deih numei hi vai ci i gen nuam ahi. Tamna Bible deih numei i cih nadingah mi khat hinkhua panin kihilh le uthuai i sa a, England gamah numei naupang khat a um a, Mary John kici naupang a um a, ama nu, ama hun lai-in, Mary John te hun lai-in bang a ci ei, England gamah Bible khu mi hausate chauhchauh in Bible a na nei thei giam ahi. Tulai ei khang a gen lei sana nei tawh kibang giam ahi, mi khat sana a nei ai le mi hausa tawp i cih bangin Bible nei zote pen mi hausa na hi ta hi. Mary John pen naupang no ahi lai-in school kai in a um a, tua ci-in Sunday school ah Bible a sim zel a, Awizapi nu inn pen amau inn tawh kilometer 5 vel a gamla in a um a, sun ciangin Awizapi kung a va pei zelin Bible a va sim zel, a va sim zel a, tua ci-in a nu kung a ni khat thu a hing dong ta hi. Nu vei bang dia in Bible kinei lo a diai ci a, ama pen naupang neu ahi na lai hi, tua hun lai-in. A nu kung a hing gen a, a nun bang ci ding dong ei, bawi, ei mi gen thei hi a, ei a dingin Bible pen hamsa mahmah hi. Bible khu mi hausate chauhchauh na nei ding ahi, a ci lai-in ama naupang kum 7 vel ahi le ama decision a hing nei ta a, ken ka nunga ciangin keima mah in Bible kinei ding ahi ci-in pan a hing la a, tua ci-in a nu kungah Bible lei nadingin nu a khat in khawisak in a ci a, a hing khawi pan ta, naupang no ahi vangin sun ciangin school a kai a, inn a tung ciangin a nu a kithuahpih a, tua ci-in a hing enkol a, a pen inn a tui a hing that ciangin a tuite a hing zuah a, a hing zuah a, kum 18 vel Bible lei nadinga sum a hing khol zo nuahin nunga picing a hing hi ta a, tua ci-in Bible lei dingin a hing kuan ta hi. Amau inn a pana Bible kizuana khuapi pen kilometer 50 a kigamla ahi a, tua mi hun lai amau nei lo inn sunga pana khangkhia ahi zia in kengkawh zong tampi nei zo loin tulai a kithang mahmah high heel numeite kengkawh khat chauhchauh a nei a, amah zong sum khu pua in bag ah a kengkawh pua in lampi a hong pai ta hi. A lampi pen tuni Lamka le Sugnu tawh kibang lampi a hoih lo dan ahi a, lampi a hong pei lai-in a kengkawh pen but ngam loin kengbuai in a hong pei a, tua ci a hong pei lai-in suanghalte in a kengte a sun a, sipawt in tua ci-in a kizuana mun a tung ding kuanin khuapi a lut ding kuan a kengkawh a hing but pan a, hucin Bible zuate a hing kan a hing ta ciangin bangtan ei ai zo in Bible zuapa kungah a hing tung ta hi. Tuana Bible zuapa kungah a va pei a, pu, Bible a um nai ci a, a va gelh lai-in a zuapa in bangci na gen ei, tanu, Bible a bei ta hi, a ci lai-in ama kap ahi. Kum tampi Bible lei nadinga sum khol inga, ka mu phetphet a, tua Bible kicing nawn lo ci a, a phetphet a kap a, tun ka mite a ci a, ka mite mialnuai a um pen vatun dinga kinem ta a, a na um pen vatun hinna laibu tun zo lo ding ka ta ve maw ci a, a hing ka lai ta in tuana a zuapan tanu aw, khawl in, vang en vai ci-in a inn sung ang phet ang phet ai le bu khat, mi hausa khat in a man a pia zosa, a sum zong a la zosa khat a na um a, hih mi pen la in, ken amah tawh kiho tang ci-in a hing pia. Tua ci-in tua nungaknu pen a kipak mahmah a, kilometer 50 a gamla pen Bible pua nadinga sakhau a pua pen a pua loin a lu ah lukhu ah banga khuh in kilometer 50 keng a peipih in kipak ta in inn lam a zuan ahi. Tua mi kumin England gamah khawmpi lian a hing tung a, tuana Bible zuapan khawmpi na challenge a hing bawl ta a, i gamah Hagau a kialna tung ta hi, ci-in Mary John tancin a hing gen a, i gamah Bible deih mi tampi om ahi. Hi na le Bible la kisiam zo lo hi ciangin sum le pai nei koi ei cia challenge a hing bawl ta ciangin tua mun mahmah mission lei nading khat a hing mu zo a. Tua ci-in England a panin Bible an kihawmza a, tunin Mary Jones zia in nang le ken eima hama Bible kinei hi ci lei i ci khial khol si ding ahi. Mary Jones zia in Mangpan thupina tang en len. Unau, nang Bible na nei a, table tungah, almari tungah sim lo pia puangthel thu la na koih ding ama? Ngaihtuah in, i sanggamnu Mary Jones Bible nei dan tawh ama nei zo lo sasa a, kum 18 val vel Bible a na tup lai-in nang zong tup zong tup lo a, kum khat a zong na lei zo pei thei, ni khat a na lei zo pei thei ahi lai-a, na nei lai-a nang bang dinga na Bible sim lo na hi ai? Bang dinga nang na Bible ngaihsut lo na hi ai? Bible nei cina bang dinga biakinn a tawi lo la? Tunin kingaihtuah le uthuai i sa hi. Bangza vei Bible deih in na kam kha tai? Bangza vei Bible sim nuai in lai deih in na kam kha tai? Tunin kingaihtuah le uthuai i sa hi. A nihna, i tate Pasian thu a pui vai. Deuteronomy Danpia nihna bung 6, cang 6 a pan cang 7na i et lai leh bangci na gen ei? Na tate, na lup, na thawh, na pei in khualai na vah in zong Pasian thu a na hilh ding ahi, ci-in i Lai Siangtho ah na kigen ahi. Tunin nute, i tate Pasian thu a bangza vei i hilh tai? Tamna, nupi nih hinkhua i gen ding ahi. Khatna, Mary hinkhua i gen ding ahi. Tamna Mary khu koi dia i ci a ahih leh Mary Slessor kici, Africa gama Mary Slessor missionary pei thei nadinga, a pian nadinga a nu khu Mary na hi ahi. Tamna Mary in a tanu Mary Slessor kici nu pen Pasian thu a neu lai-a pan a hing pui ta ciangin bangci a hing picingin numei hi zong le Africa gam a dingin missionary a dingin kuan ahi. Tua le a nihna Betsy Horton kici nu khu koi a dia i ci a ahih leh leitung pumpi a thugen siam evangelist minthang America gam gua hi lo, nang le ken zong a tancin i na zaza D.L. Moody nu ahi. Amau ten a tate Pasian thu a hing pui ta ciangun a lup a zong, a lup hun a zong, a thawh hun a zong, a ne hun a zong a tate Pasian thu a hing pui ta ciang bangci ei, leitung in thei ahi. Tunin D.L. Moody pen a kitheihna khu a nu zia ahi. Tunin nang zong na tate zia-in i area ah thei in na om kha tai? Aw le na tate zia in minsia ta thei a om kha na ma? Kingaihtuah uthuai sa hi. A neu a pan a Pasian thu a na pui le pen na kipahna hi ding a, na pui lo a ahih leh na tate tungah na mittui luanna nih om ahi. Khatna na kipahna zia na mittui luanna a om ding a, khat na zum le na gentheihna zia, na dah zia na mittui luanna khat om ding ahi. Hoih pen a luang dingin na deih ei. Minsiat zia hiai, zum zia, mittui luang ding a na deih a ahih leh pen na ut dandan in na tate omsak in. Pasian thu zong hilh dah in, silh hoih a zong pui sin, huci leh dan a mittui hing pawt ding ahi. Hute deih lo a ahi a, silh hoih zia mittui luang ding a na deih a ahih leh a masa penin Bible tawh Pasian thu a pui lecin a mang lo ding ahi. Tamna, D.L. Moody in silh khat a gen na lai hi, nute challenge hoih mahmah. D.L. Moody in a gen bang hiai cih leh, nu tengteng in kei nu bang ciat nu nei leh leitungah suangkul um lo ding ahi, a cihna lai ahi. A nu bang zat a manpha ta diai. Leitungah mi tengteng in ama nu bang ciat nei leh suangkul um lo ding, a cih leh gunda a va koima om lo ding cihna ahi. Tamna, Betsy Horton kici nu pen manpha mahmah ahi. Ama bang ciat um le leitung in sipei zong um ngai nawn lo, suangkul zong um ngai nawn lo cihna ahi ta ahi. Tunin nang na tate in bangci na pui ei? Biakinn kai hunah biakinn kai dingin na pui ei? Ahih leh biakinn kai ding a cih lai-in nang a khamtu a na pang ama? Kingaihtuah in. Tamna, Betsy Horton le Mary, amau hial hinkhua a panin tunin nute i hinkhua challenge in nei le uthuai sa hi. Amaute zong mi, kei banga lungsim nei, khut le keng nei le ken zong pan ka la thei hi ci lei. Pasian in nang zia in i district in tawisang vanin, nang zia in i pawlpi in tawisang vanin, nang zia in i mite hong tawisang ding ahi. Tua mi ding Mangpa nang zang nuam ahi. Bang dinga nang na tate Pasian thu a pui sawm lo la. A tawpna, mo kituak dingin Pasian a ding theipi thu muanhuai hi vai. Damna Lai Siangtho i et ahih leh Naomi le Ruth hinkhua, mo kituak hinkhua kimu ahi. Tunin Khristian tampi takte i et ahih leh a mo in a tehpi gensia, a tehpi in a mo gensia Khristian tampi gam a om ta hi. Damna Ruth le Naomi hinkhua i et ahih leh Ruth pen a pasal a si ta a, tua ci-in Naomi in bang gen ei? Ruth kungah nang kinuapei kia tan, khangdong la nei hi na lai in, pasal dang zong nei thei na lai hi, pasal dang va nei lecin Pasian gualzawhna ta le na zong nei thei, vate pei tan ci a sawl lai-in Ruth in a innpinu kungah bangci na gen ei? Na peipeina ka pei ding a, na nene ka ne ding a, na mite ka mite ahi ding ahi, a ci ahi. Mangpa thupina tang hen len. Tunin nuten, ahi le moten bangci na gen ding ahi? Na innpinu na hing sawl lai-in good na ci hiam a? Ahi lo le na mite ka mite ahi ding hi, na innsung mite ka innsung mite ahi ding hi ci-in panla tua na pang nam ama? Aw le, na innpinu gensia a va nam a? Ahi lo le na monu gensia a va nam a? Tunin i Khristian hinkhua kingaihtuah vai. Biakinn a tung cianga vansol siang bang hi na le a innpinu gensia, a mo gensia mi tampi om hi ta hi. Biakinn sungah vansol siang bang meimei ding hi loin na inn sungah zong vansol siang na bah ding ahi. Biakinn sung coco khu vansol siang i bah hai le pen ka hana lo ahi. Tua mi zia in biakinn i cih pen tunin hat lei hat si lei mihing lunggel a dingah biakinn khu Pasian tenna i ci ciat ahi. Hi na le inn sung i nget ta ciangin hutangah Khristian dihta le dihta lo kimu ahi. Tuni in kingaihtuah vai. Na innpinu gensia a va koikoi na hih leh tunin tawpsan in. Na mo gensia a va koikoi na hih leh tawpsan in. Daciah nang a dinga kikhelna hong tung le na mittui luanna hong hi ding ahi. Hih tengah Naomi in a gelh lai-in Ruth kamteng khuh tunia ei nute, ahi le mote in i lungtang a koih le uihuai ka sa hi. Na nene ka ne ding ahi. Na mite ka mite ahi ding hi. Na sihsihna ka si ding hi, ci-in a innpinu nuasia loin a innpinu tawh omkhawm ahi. Tua ci-in hing peito zelin, Ruth a pana hing peito zelin David khangah hing um a, tua ci-in amau khanga panin Jesu Khrist hing piang ahi. Hih tengah Ruth hoihna zia in a khanggui hing sunsun ta ciangin Jesu pianna khanggui hing suak mawk ahi. Tuni nang inn sunga panin gospel kipanna inn sung ahi nadingin panla le uthuai sa hi. Tunin Pasian thei lo in um nan lei zo, Pasian nang thei a ahih leh na khanggui hing pei vanin na tute na tate khangah zo gospel hing um van. Tua ciangin koi zia hing ci ahih leh ang kipatna nang zia hi ding ahi. Tunin nute kingaihtuah vai. I Lai Siangtho ah i et ahih leh Pasian theihpitu hi nadingin khatna Jerusalem a ci ahi. Judate hun lai-in Jerusalem pen bang a ci ahi? Mun thupi mahmah ahi. Sual le sala a kikai lai, a kikai ciangin zong amaute Jerusalem nga-in thumna a nei vevo uh ahi. Tua mi bangin tuni a numeite in Pasian a ding a theihpitu muanhuai nading i inn sungah panla vai. A nihna Judah gam a ci a, Judah gam uh pen tuni ei a dingin i khua sungah i hattuamah i la ding a, Samaria gam i cih ciangin i district ah la vai. Tua zo ciangin mun dangah pei pan vai. Direct a mun tuamah va pei pen ei a dingah i inn sung enkol lo a ahih leh pen manna hi thei ahi. Tua mi zia in tuni in Pasian a dingin theihpitu muanhuai na hi na maw? Na innpinu gensia a va koikoi na hih leh tawp in. Na monu gensia a va koikoi na hih leh tawp in. Bible sim lopi a koikoi na hih leh tuni na Bible phong in. Hagau ah picinna na mu ding ahi. Pasian a ka hat hi ci-in lan Bible sim ngei lo na hih leh pen Hagau ah gualzawlna, Hagau gal, Satan na dona na do zo si ding ahi. Satan i do zo nadingah Bible ngai ahi. Satan in bang dinga Jesu Khrist a sawl zo lo e i ci ahih leh pen Lai Siangtho in hih ci-in a gen ahi ci-a, Satan a sawlnate khu a nang ciatciat zia Satan in nang zo lo hi. Tua mi zia in tunin nute in i gam ah i en ahih leh i gam ah Hagau a kialna in mai hawm ta a, koima in zong biakinn kai ut nawn lo, i pasal zong hi ta ven, i tate zong hi ta ven, i khuasunga i pawlpi ah koi hatuam, koi hatuam ci om nawn lo tunin en lei, koimah Pasian thu ah lunglut nawn lo. Eima mimal nopsak nading, eima ut dandan a pei thei nadingin sum bangzah ka mu thei dia i ci-in biakinn kai zong don lo zen a, sum le pai hawl a kalsuanna gam ahi ta hi. Tua mi kawmkal ah tuni nang Pasian in a hing zang nuam ahi. Nang a panin gospel Pasian in thupina tang uh ahi. Tua mi zia in, tua mi nadingah mi bangzah i hiai Pasian a zang ta a, a kipiate Pasian a zang a, nang na kipia hian ahih leh tunin i gamah nang zia in hagau a gualzawlna, nang zia in i gam, i nam a si ding a um lai, i tawh hingin a hing um ding a, i pawlpi a ba a mangthang ding lai, nang zia in a hing kuang tha ding a, a hing hat tha ding a, i innsung ba sam zo a hing thokia ding ahi. Tua mi zia in tuni in Pasian a dinga i hun neihsun pen ama dinga theitawp a kalsuan dingin Mangpan a thu i getsun i mimal a ding gualzawl ta hen. Ka tawpna dingin thumna nei vang. Pa Pasian, nupite a dinga, numeite a dinga theipi tum manhuai hi ding ci a mawlta a ka hing gelh lai-in, kei genpa zong citna om si a, hi zong le Mangpa, nangman hi hen na cihte ahi a, na gualzawlte gualzawl a om zia na kua lungdam thu ka hing gen ahi. Na Lai Siangtho pansa le Mangpa, leitungah Mangpa nang a dinga mi muanhuaite pansa a tomkim a kihanthawn na tu ah Pa Pasian aw, nangman gualzawl ta hi a ahih leh Pa Pasian, tanang peikhawmte tungtawn na hing gualzawl ding a, tanang peikhawmte tungtawnin ka district uh, ka innsung uh, ka hatuam uh nangman na hing lamsang ding zia na kua lungdam thu ka hing gen ahi. Tuni Mangpa, innsung a dinga theipi tum manhuai hi ding tanang peikhawm nute, Mangpa, numeite zosia nangman hing zangin len, Bible deih dingin Mangpa, nute hing zangin len, tate Pasian thu a puitu dingin hing zangin len, innpi le Mangpa mo kikal ah nangma palai hang pangin len, lemna siamtu a pang dingin nangma hang pang ding ci nangma ka hing cialpia hi. Tunin mi bangzah hiai ka gam sungah zong a om ta a, innpi kituak lo, nitenga kihauhau mei, kigen siasia mei, a um mi bangzah hi a um a, tunin huci banga um ding na tate na phal si a, zong na deih si zia in Mangpa Pasian, nangman huci bang kawmkal ah galzo dingin tu nang peikhawm nute nangman thahatna hong piapia ding ci-in amaute ding ka hing gensa hi. Pa Pasian, tami na maitam ka hing luah sungah, na khantoh na ka gen sungah Pa Pasian, mihing hihna gelkhial getval a um le ka gen, Mang ka gen ta zosia hing ngaidam in le, na dingah kilawm a ka gen kha ka phuan kha a um le, a hing peikhawmte zosia a ding, a dia numeite a dingin Mangpa, a le sawm a le za gualzawl a, innsungah Mangpa, damna gete a pansan a, nang a ding a theipi tum manhuai hi ciat ding le, Mangpa ka kum thupi uh, Mangpa Pasian, ka innsung ciang ka pat theih nading hong gualzawl dingin ka hun um laite na khut ah lanin, Nazareth Jesu Khrist na kua tung ding ka hing ngen ahi. A ban meeting ko na hun kilak hiat ta leh.